Давай, вперёд, вперёд, Лёва, вперёд! Давай быстрее, назад надо уже бежать, на поле. Мурат, на ногах стой! Ой, зачем падаешь? Нет, иди, бегай, играй. Нет, иди, играй. Ноги прямо, Мурат. Играй! Иди, играй, Мурат! Иди! Иди туда, иди, давай! Играй, давай, Матвеев! Отдай пас! Отдай! Беги! Саня, что там за нововведение такое? Закрыли! Они и так вчетвером играют, а составу уравняли. Давай, судья, там Беликова за что удалили? Теперь встаём, набрасываем. Кирилл, набор, вставай! Ой, Егор, молодец! Кирыч, отбирай! Вот! Беги! Беги, Сёма! Беги! Вот, вот! Ваня, беги вперёд! Беги! Хорош! Беги! Пас, дай, пас! Пас! зону закрывай. Закрывай сильно, закрыто. Вот здесь сейчас прям. Раньше надо закрыть, раньше. Ой! Ой, Тёма, беги вперёд! Ну зачем назад?